Aitäh, härra eesistuja! On priilid ka pähe, siis ma näen kõiki meie kauneid esinduslikke rahvasaadikuid. Aga tegelikult vaimusilmas näen ma hoopiski ühte väga ajaloolist ja suurepärast kunstiteost, nimelt Peter Bruegeli gravüüri Suured kalad söövad väikseid kalu. Suurepärane kunstiteos, mis mulle on alati sügavat muljet avaldanud ja mille ma toon siia konteksti praegu sellega seoses, et meil tegelikult ju konkurentsi ei ole. Meil on Euroopa komisjoni direktiivid, mis suruvad meile peale ahistavat raamistikku, mille sees konkurents on piiratud, konkurents on limiteeritud teatud nõudmiste, teatud tingimustega. Ja see kehtib mitte ainult selle valdkonna ja puhul, mida rääkis eelkõneleja, see on elektriturg, vaid see kehtib tegelikult kõikide valdkondade puhul. Ja kelle huvides on need direktiivid? Need direktiivid on ju Euroopa ja rahvusvaheliste hargmaiste igasuguste suurfirmade huvides tehtud. Ehk siis suured kalad söövad väikseid kalu. Teate, mina olen antiigi huviline, ajaloolasena, ilmselt kutsehaigus. Ja antiigi huvilisena ma aegalt vaatan televiisoris History Channeli peal ja mõne muud kanali peal vanavara saateid. Ja teate, missugune masendav pilt avaneb nendes saadetes. Mitte sellepärast, et Euroopas või Ameerikas oleks vähe loodud kunstilisi ja tehnoloogilisi saavutusi, mis väärivad kogumist, säilitamist ja alleshoidmist. Vaid masendav on see, et need vanavarakogujad käivad mööda pankrotistunud firmasid, mööda suletud kirikuid, mööda väike linnu, kust elu on lahkunud, kuhu on maha jäänud aastakümneid ja mõnikord ka põlvkondade vältel töötanud firmasid, väikeseid, perefirmasid, mis kõik on lõpetanud oma tegevuse sellepärast, et suured kalad söövad väikseid kalu. Ja me näeme, kuidas see sama protsess on jõudnud meile Eestisse. Ma meenutan heldimusega 90. aastaid, kui siin samas Tallinna vanalinnas mäest alla minna 100-200 meetrit elu pulbitses. Ja mis siin praegu on? Suletud. Kõik on suletud. Ja ei ole põhjus sugugi ainult see õnnetu koroona. Ja ma tahaksin öelda täitsa kohe inglisekeelse väljendiga, eks te otsige internetist, mida see tähendab, fubar, ehk noh, tähe kombinatsioon fubar. Vaadake inglise keeles, mida see tähendab, ja siis te saate aru, mis on toimunud meil siin vanalinnas ja meil Eestis tervikuna, kus meil külad, väikeasulad surevad välja, nagu sõda oleks üle käinud, nagu küüditamine oleks üle käinud. Miks? Sest meil ei ole tegelikult konkurentsi. Meil on üha enam direktiive, meil on üha enam piiranguid, meil on üha enam terviseameti nõudmisi ja muid nõudmisi, ja see suretab elu välja. Ei ole mõtet pead vangutada seal etteheitvalt. Mulle ei ole mõtet midagi ette heita. Meie erakonnal ei ole mõtet midagi ette heita, sest ma isiklikult olen panustanud väga suurel määral, et elu jätkuks Eesti Vabariigis. Aga ta ei jätku. Paljudes kohtades ei jätku. Ja see on paljude protsesside kogum. Aga üks nendest protsessidest on see, et meil ei ole enam vabaturu majanduslikku konkurentsi riigi siseselt. Selle asemel täna infotunnis pakub majandusminister meile kõigile kätte mütsi. Palun pikendust. Siis lisaaega mõtlete. Pakub meile, et palun, me läheksime müts käes kohaliku omavalitsuse ukse taha kerjama. See on keskklassi hävitamine, nagu ütleb Indrek Neivelt. Ja see on kogu meie rahvusliku uhkuse alandamine. Ja et seda juhtuks, on vaja elutervet konkurentsi. Ja see tõttu, kuna see eelnõu seda ei taga,
ei ole meie fraktsioon selle eelnõu toetajate hulgas. Aitäh!